Soy Juan Ruiz Galiano, profesor de trompeta en el Real Conservatorio Profesional de Música de Almería, en España. Y en este vídeo vamos a aprender qué es una sordina, un poco de historia sobre las sordinas, cómo se usan, cuáles son las más comunes y cómo suenan. Aprenderemos algo muy funcional también, que son los nombres con los que aparecen en las partituras. Y finalmente, unos consejillos sobre el mantenimiento que debemos hacerles. Los instrumentos de viento metal en general y la trompeta en particular tienen la posibilidad de cambiar su timbre, insertando artefactos en su pabellón que llamamos sordinas. Se pueden encontrar de madera, de metal, de fibra, de tela, de plástico y seguramente de más materiales. Y casi todas llevan unas piezas de corcho para ajustarlas al interior de la campana y que no se caigan. Y digo casi todas porque esta no lleva y esta tampoco. ¿Cómo se usa una sordina? Hablaremos de este tipo, las que se colocan en el interior del pabellón. Si la colocamos así y empezamos a tocar, corremos el peligro de que se caigan mientras estamos tocando. Para evitar esto, podemos poner un poco de vaho en la campana y darle un pequeño giro de esta manera, para que la sordina no se caiga. Muchos dicen que una sordina sin bollos no es una sordina, pero cuando la sacas de la caja por primera vez no debería tener bollos. Y es una sordina. Así que, por cierto, puede que al colocarla o al quitarla haga este ruido. Para evitarlo, basta con poner a los corchos un poco de vaselina, grasa para corchos o lanolina anhidra. Un consejillo: comprueba con un afinador cuánto cambia la afinación cuando pones tus sordinas, porque lo normal es que cambie. Siempre que la música te deje, corrige la afinación en la bomba general al poner o quitar la sordina. Ya sabes que si la música no te deja, tendrás que corregir la afinación cambiando la posición de la lengua y la presión del aire. Vale. Desde principios del siglo XVI se tiene constancia de la existencia de sordinas de trompeta en textos, aunque no está claro que tuvieran la misma función que hoy en día, cambiar el timbre del instrumento, sino probablemente su función sería cambiar la afinación de la trompeta, que en aquella época era natural y no podía tocar todas las notas, solo las de la serie armónica que le correspondiera. Y así se consigue tocar más notas con el instrumento. Esto es una trompeta natural. Uy, qué lío, voy a tener que hacer otro vídeo explicando cómo funciona la trompeta natural. Otro día. Aunque no son todas las que existen, os voy a mostrar las más comunes y con la ayuda de mi clon vamos a escucharlas. Esta es una sordina Stride. Esta está fabricada en metal. Cuando en la partitura pone sordina y nada más, se refiere a esta. Suena así. Es un sonido un poco nasal, ¿verdad? En la misma categoría entra esta, que es de fibra. Veréis que el sonido es muy parecido, aunque un poco más suave. La siguiente es la sordina Cap. Tiene esta pieza ajustable, que si la colocas más o menos cerca de la campana, hace que cambie el timbre. Si está cerca es más suave, y si la pones más lejos será más brillante. Y si la quitas suena muy parecido a una stride.
A continuación, la sordina Harmon, que se construye también en metal y que tiene algo en su interior, una pieza que se llama stem. Algunas veces nos encontramos en las partituras que pone Harmon mute with the stem out, lo que significa que tenemos que sacar esta pieza y tocar sin ella. También la podemos encontrar como shaft. Así que si vemos Harmon mute shaft out, es que tenemos que quitarlo. Y si dice shaft in, habrá que ponerlo. Si habéis escuchado a Miles Davis, él toca mucho con esta sordina sin stem. Sin stem suena así. Y con stem suena así. Y se pueden hacer cosas como esta. Por esto también la llaman wah-wah mute. Otra manera de producir este efecto, el wah-wah, es usando un plunger como este. Que es de plástico. Los hay también en metal. Pero yo lo prefiero de plástico por dos motivos. Es más ergonómico, se ajusta mejor a la mano y tiene este agujerito que permite el paso del aire cuando el plunger está totalmente pegado a la campana. La siguiente no tiene corchos porque se ajusta de esta manera. Se llama bucket, aunque también la podemos encontrar como velvet, terciopelo. Esta la voy a tocar yo porque a mi clon se la ha olvidado. Y suena así. Esto que veis ahora es una sordina que yo únicamente he usado para el solo de un americano en París de Gershwin, que pone with felt crown, con una corona de fieltro. Aunque si no tenéis una bolsa de fieltro, podéis poner un trapo elegante sobre la campana. Y la última que os presentamos es la que llaman sordina de estudio. Y os tengo que pedir que tengáis mucho cuidado con ella, pues como os decía en mi vídeo Hábitos de Estudio, no es la solución a los problemas con los vecinos y está totalmente desaconsejada para estudiar. Vaya tela. La solución a mis problemas. Pues no. Quizá la solución a mis problemas con los vecinos. O la solución a los problemas de los vecinos. Pero no la solución a mis problemas. Porque una sordina de estudio cambia la respuesta del aire dentro del tubo. Como cambia la respuesta del aire dentro del tubo, cambia tu percepción al tocar. Y no solamente cambia la respuesta dentro del tubo, sino que hay algunas que la cambian tanto que prácticamente es imposible emitir en el registro grave. Por supuesto, cambian el sonido y cambian la percepción que tú tienes de tu sonido. Así que son totalmente desaconsejables para estudiar a diario. ¿Y por qué existen? Esta sordina es un recurso para calentar en un hotel antes del concierto o cosas así, pero nunca para estudiar. Vamos a escuchar la trompeta con la sordina y sin ella, tocando con la misma intensidad para que podáis apreciar la diferencia. Bien, dicho esto, en alemán, mit Dämpfer, con sordina. Dämpfer ab,
sin sordina. En italiano, consort senza sord. En francés, lo siento mucho, no lo pronunciaré, mi francés es muy malo. En inglés, mute, con sordina, y open, sin sordina. En el apartado de cuidados, los corchos se suelen secar, y cuando esto pasa, se empiezan a deshacer y terminan rompiéndose. La manera de evitar esto es hidratándolos con grasa para corchos. Si no tienes una específica, puedes ponerle la que se usa para la bomba general, o vaselina, o lanolina anhidra. Y como os dije antes, si hacen ruido es porque necesitan grasa. Y para terminar, una comparativa. Voy a tocar lo mismo con casi todas las sordinas, para que podáis notar los diferentes timbres. Interesante, ¿verdad? Pues esto es todo. Espero que este vídeo os haya servido para aprender algo nuevo. ¡Saludo trompetista!